Ayera djamars mèrdia despues di skol, sinku hóben ku kara tapá yega dilanti Filomena College Basisschool i a ataká i agredí e kabesante. Ta sospechá ku e hóbennan no ta alumno di e skol pero sí a maltratá e kabesante físikamente ora ku e tabata serando porta di skol. E dosentenan di e skol ei ta reklamá awor ku nan ta sinti nan mes insigur i ta demandá pa protekshon. E maestronan di skol ta sigurá ku nan ta yega tur mainta ku hopi ánimo pa duna lès, pero no ta apresiá pa despues di un dia asina ku nan mester konfrontá agrekshon tambe. Ta pidiendo pa gobièrnu hasi trabou di en asuntu serio aki. Esaki ta pa nos e ta kai bou di kategoria di sero toleransia. E ta un akto kriminal i esei ta rekerí ora intervenshon di e parti di hustisia den esaki. Nos a komprendé esei ta kanando. Mi a kombersá entre otro ku diferente personanan, e direktor di SCOA tambe ta na altura di esaki, ta tumando sierto pasonan i nos ta trahando riba un plan di aanpak no solamente pa e skolkinan pero pa diferente skolnan i a base di e seguridat ku ta nesesario na e skolnan aki i sierto protokolnan ku tambe lo yuda pa prevení e tipo di insidentenan aki. Pa awor e mandatario kier pone tur énfasis riba garantisá mas seguridat pa tantu alumno, dosente komo mayornan ku ta buska òf hiba nan yunan skol tur mainta i mèrdia. E ambiente rònt di un skol mester ta sigur i ku énfasis riba edukashon i no riba brinkamentu òf agresividat. P'esei nos ta trahando riba loke nos a anunsiá anteriormente, e parti di e schoolzone. Ta sera e ora ei sierto distansianan rònt di skol i den riba tereno di skol tambe unda kosnan ku ta stipulá spesífikamente, aktividatnan ku ta permití i kiko no ta permití, kiko ta e konsekuensianan. Pasobra awor Kiko ta pasa ta hopi biaha polisnan tin problema pa treed op pasobra no tin sierto ban bisa legislashon ku ta spesifik ariba sierto aktonan. Esaki lo yena e burakunan ei i pone den ful un un legislashon kompleto pa loke ta trata e komportashon i i loke nos ta ferwagt riba i rònt di un skol. I esaki ta hopi sumamente importante. Tambe banda di esei e presensia di polis di bario. Den e areanan di skol tambe. Tur eseinan nos ta trahando riba dje. E ta hopi lamentabel i nos mester sigur traha riba un ambiente ku lo teinan pa protehá tantu e parti maestro i tambe pa alumnonan tambe. Reshershnan di San Nicolas tin e kaso bou di investigashon i lo purba yega na e agresornan mas lihé ku ta posibel den un esfuerso pa manda un mensahe kla pa tur hóben ku di pensa di sigui ku e trend di maltratá menernan Of juffrouwnan riba tereno di skol.